실로 우리의 질고를 Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor, para poder alabar su nombre. Dios permite también que podamos llegar a la hora, ¿no? Para alabar. La alabanza es muy importante para nuestra vida, para nuestro ser. Así también se va relajando nuestro mismo cuerpo, nuestro mismo espíritu. Y con cada alabanza que cantamos, también vamos avanzando, ¿no? Desafiando, aunque no sepamos la letra o la melodía, pero intentando, intentando, podemos llegar a alabar de una manera muy satisfactoria, ¿no? También así a Dios se agrada, ¿no? Cuando venimos y escuchamos su palabra constantemente, porque Él está dando constantemente, ¿no? Su alimento espiritual mediante la palabra. Así también vamos entrenando para poder seguir avanzando. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario antiguo el himno 183, Gracia Admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es lo que nos permite estar aquí todavía de pie, ¿no? Así venga cualquier dificultad o situación, Él nos da esa paz para poder seguir adelante. Por eso confiado siempre en su sacrificio, ¿no? Creyendo constantemente en que Él ha muerto por nuestros pecados. Así podemos avanzar. Él ha resuelto cualquier enfermedad, cualquier situación, cualquier deuda. Él lo está cargando en su ser. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Él nos ha limpiado con su sangre, ¿no? Nos ha vuelto más limpios, más resplandecientes que la nieve. Él nos ha limpiado totalmente de nuestro pecado. Por lo tanto, ¿nosotros podemos decir que tenemos pecado? Ya no, ¿no? Porque Él nos ha salvado, Él ha muerto en la cruz por nosotros, por nuestros pecados. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Amén. Sí. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 94, por favor. Himno número 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida, nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre, del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre, del unigénito Hijo de Dios. Él vino a morir por nuestros pecados, para así salvarnos, ¿no? Su nombre mismo dice, ¿no? Jesús, el que salvó al mundo de sus pecados. Emanuel, Dios con nosotros. Amén. La palabra dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Esa palabra es tan hermosa, ¿no? Amén. Ya no vivo yo, ¿no? Mi nombre, Henry, ¿no? Ya no vive Henry. ¿Quién vive? Cristo. Cristo. Ya no viven las hermanas. ¿Quién viven ustedes? Cristo. Cristo. Ya no viven los hermanos. ¿Quién vive? Cristo. Cristo. Y Cristo, ¿qué es lo que quiere hacer? Quiere escuchar la palabra, quiere escuchar a su Padre, ¿no? Quiere ver en la Biblia, ¿no? Ah, quiero escuchar la palabra de mi Padre. ¿Qué es lo que me dice mi Padre? Quiere predicar el Evangelio. Quiere transmitir a otras personas también esta palabra tan hermosa. Por eso es muy necesario, ¿no?, participar del culto. A veces no entendemos lo que dice la Biblia misma, pero mediante los siervos podemos ver, ¿no?, y discernir, ah, realmente esto dice la Biblia. Hay grandes secretos, los cuales podemos escuchar participando, ¿no?, en la iglesia, mediante los siervos, porque ellos están mucho más conectados con Dios, ¿no? También así nosotros tenemos que intentar, ¿no?, el predicar hacia otras personas el Evangelio. Cristo ha muerto por nuestros pecados, nos ha hecho justos, santos y perfectos. Solamente eso, ¿no? Dios me ha hecho justo. ¿Ah, sí? ¿Tú eres justo? No te creo, pueden decir, ¿no? Pero se queda algo en las personas, ¿no? ¿Por qué dice que es justo? ¿Por qué me dice a mí que yo soy justo? Ah, entonces poco en poco va uno predicando así, ¿no? También invitando a los hermanos para que participen a la iglesia. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 192. Himno 192. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. No somos nada sin Cristo. Solamente por Él tenemos la salvación. Por Él tenemos la entrada eterna hacia el reino de los cielos. En una ocasión, ¿no?, participé del campamento de jóvenes en Caranavi. Y allí participando, Dios me permitió ver muchas cosas, ¿no? Estábamos con Andy, Freddy, los jóvenes de la iglesia, ¿no? Y nos fuimos a bañar al río. En el río estando, había un lugar donde era profundo. Y ahí uno de los jóvenes, ¿no? Ah, yo quiero aprender a nadar, decía. Ah, ya, ¿quieres aprender a nadar? Lo hemos empujado así. No podía nadar, ¿no? ¿Eres salvo? ¿Eres justo? Sí, avanza entonces. Ah, se estaba ahogando ahí, queriendo salir, ¿no? Pero mirándolo así, ah, hay que rescatarlo, parece que es que se va a ahogar, ¿no? Fuimos entre dos y lo sacamos, ¿no? Ah, yo estaba mal. Ah, más bien que me han alzado, decía. Uno intentaba, ¿no?, levantarlo, pero al otro lo hundía, ¿sí? Una experiencia muy bonita, ¿no? Así también Dios, ¿no?, nos impulsa para avanzar. Aunque parece que es difícil, que no podemos lograrlo, pero avance, tenemos que avanzar. Nos empuja un poco. Pero Él también está para socorrernos, para darnos también, ah, no puedes, yo te ayudo, yo te permito avanzar. Una experiencia tan hermosa, ¿no? Por eso participen también de los campamentos, o animen a los jóvenes para que participen. Hay también campamentos de niños, y también este campamento, ¿no?, que, o esta gira que se está haciendo en Estados Unidos. Animen también a sus familiares para participar, si están allá o en otros lugares. Es muy hermoso pasar las experiencias en la iglesia, porque estas personas, estas experiencias también son nuestro testimonio para poder avanzar. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno, el himno 117, por favor. Perdón. Himno 222, por favor. ...222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente Él es maravilloso. Amén. Tiene unas palabras tan hermosas que podemos encontrar en la Biblia, ¿no? Escudriñar. Y eso también afecta a nuestra vida misma, cada día de nuestra vida. Aún, ¿no? Recordando el campamento cuando estaba con los jóvenes. También al día siguiente nos fuimos, ¿no? Otra vez a bañarnos al río. Estando allí, hicimos competencia. ¿Quién aguanta más tiempo bajo el agua?, decíamos. Entonces éramos como unos 6 y había uno de Caranavi, ¿no? De los jóvenes también. Y nos sumergimos. Y salimos y había uno que siempre ganaba. A ese le tenemos que ganar. Ese. De poco en poco íbamos clasificando, ¿no? ¿Quién aguanta más? Íbamos mermando. Y había uno, ¿no? Que decía, yo soy de la naval, yo aguanto, yo puedo, decía. Y hacía competencia con el de Caranavi, ¿no? Que era el último que siempre salía del agua. Entonces así, nosotros nos habíamos dado cuenta que el de Caranavi entraba al agua y se salía, y cuando veía que nosotros nos incomodábamos, volvía a meterse para decir que salía al último. Ah, nos estaba engañando. Pero así, ¿no? El otro que decía, ah, yo soy mejor que ellos, yo puedo aguantar más, decía. Se sumergió al agua y comenzamos a contar, ¿no? El de Caranavi salió, le estábamos viendo y aguantó como unos casi 2 minutos el joven, ¿no? Y hizo lo mismo, ¿no? Se metió al agua y se volvió a salir. ¡Ah, te gané! Pero así el otro estaba medio mareado. Ah, ¿por qué soy así? No puede ser que me gane, así decía. Pero así, de esa manera veíamos, ¿no? Cómo a veces Satanás juega con nosotros. Cómo quiere engañarnos. Ah, tú no, tú puedes, mira, tú eres bueno, te dice. Métete a la situación, métete a la dificultad. En un momento ya no podemos salir. Y hasta incluso salimos con enfermedad, con situaciones, con deudas. Ah, tú puedes, tú eres bueno, tú lo puedes lograr así. Pero Dios, ¿qué nos dice? Confía en mí, ¿no? Confía en mi palabra. Busca la ayuda, busca la exhortación. Siempre que tengamos algún problema, busquemos a Dios. Por eso dice la palabra, ¿no? Las viandas para el vientre y el vientre para las viandas. Todo eso quebrará a Dios, ¿no? Lo romperá. Nosotros somos para Dios. Si comemos, es por Dios, como decía la anterior semana, pastor, ¿no? Si comemos es por Dios. Y si vivimos también es por Dios, ¿no? Por eso debemos consultar constantemente. Antes de tomar cualquier decisión, consultar siempre al siervo. Porque si no, Satanás nos va a engañar, nos va a hacer quebrar realmente. Pero, ¿cuántos hemos pasado eso, no? Por eso es muy necesario el conectar con la iglesia, conectar con los siervos, los diáconos, los hermanos, seminaristas, evangelistas. Dios pone para poder recibir así la guía. Vamos a cantar el himno 127, por favor. Digo, 227. Himno 227, me guía Él. Me guía Él con cuanto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él. Con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor en el abismo del dolor, a donde intenso brilla el sol. En dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical. Y para esto vamos a invitar al diácono Jorge Parrado, quien va a orar. Y también vamos a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar por aquí adelante, hay bastante espacio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana. Por su voluntad estamos aquí, Señor, agradecidos porque usted nos permite abrir nuestro corazón, Señor, a su palabra y que esa palabra pueda trabajar este tiempo en nosotros, Señor. Vemos que si vive su Espíritu Santo en nosotros, queremos que ese Espíritu Santo guíe siempre nuestro camino, nuestra vida, Señor, porque muchas veces podemos ser engañados por Satanás. Realmente así como Jesucristo fue engañado, quisieron engañarlo, Señor, cuando hizo ayuno de 40 días, 40 noches, pero no pudo, por eso Satanás se alejó. Pero ¿a quién ataca? A nosotros, Señor. Por eso, importante la decisión que tomen los hermanos de venir, pero no sentarse y no escuchar la palabra, que la palabra trabaje en su corazón. Por eso te pedimos este día, Señor, usted pueda abrir así los corazones, Señor, y que la palabra pueda fluir y podemos recibirse realmente esa guía, Señor, a través de su evangelio, a través del siervo. Sabemos que usted a través del pastor Andrés nos estará hablando esta mañana. Por eso, permítenos, Señor, pedir también por los demás hermanos. Sabemos que muchos tal vez han decidido no venir, tal vez pasar en familia, hacer otra actividad, pero siempre en un cristiano debe haber la necesidad de escuchar el evangelio. Muchos de los hermanos solamente vienen domingo, Señor. Usted pueda agarrar, pueda trabajar en esos corazones. Sabemos que usted es el labrador que constantemente está moviendo el corazón. A través del quebranto del corazón, nosotros nos acercamos a usted. Por eso esta mañana, Señor, una vez más le agradecemos por la ayuda, por todo lo que hace, por cada uno de nosotros, Señor. Día a día usted nos muestra realmente su poder, día a día usted nos muestra que realmente nos ama, que ese amor tan celestial que usted derrama en nosotros realmente nos impulsa a seguir caminando. Queremos avanzar, queremos ver siempre con sus ojos, Señor, que usted tiene muchas cosas para nosotros, Señor, muchas cosas tan hermosas, Señor, que hasta el día de hoy usted nos ha mostrado. Por eso estamos aquí también, Señor, viniendo también a escuchar la palabra. Gracias te damos, Señor. Esta mañana te pedimos también porque puedas permitir también en los hermanos un corazón de agradecimiento a través del diezmo, a través de la ofrenda también. Puedan devolverle a usted lo que usted nos da para vivir, Señor. También te pedimos por la ofrenda decidida, Señor. Queremos comprar un inmueble. Sabemos que usted nos está ayudando a través del siervo principal, Pastor Oxopar, Señor. Por eso pedimos a usted, Señor, que nos dé ese corazón, que no vivamos solamente con emoción, sino que nosotros debemos tener en presente que usted está vivo en nuestro corazón. Muchas gracias te damos, Señor. Te pedimos también por los enfermos, que usted a través de darles esa paz pueda trabajar primero limpiando su corazón y luego también dándoles, Señor, esa paz, esa tranquilidad que solamente usted da. Así te agradecemos, Señor, usted pueda derramar mucha bendición en los siervos, Señor, Pastor Andrés, Misionera Luz, para que seamos guiados siempre de acuerdo a la voluntad de usted que usted transmite, porque primeramente usted revela a los siervos, Señor. Gracias por tanta bendición, Señor. Así en esta mañana agradecemos y oramos todo esto, entregándote este culto en sus manos, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Y quiero invitar a todos los hermanos presentes, quien quiere glorificar, quien quiere compartirnos como Dios le permite pasar este tiempo, avanzar en este camino. Sí, cómo no. Buenos días, hermanos, hermanas. Yo hace mucho, desde la pandemia yo ya no he venido aquí a la iglesia, me he alejado, porque no sé, pues el mal me ha hecho alejar a mí. Entonces yo con lo que estaba orando en la casa, dice, estoy bien, yo decía, ¿no? Pero no había sido así. Dios me puso muchas pruebas. Uno, primero, la pandemia, que es el COVID, 2 veces. Después, ha pasado, ya estaba bien, mi tobillo también, me he caído, mi tobillo ha tenido fisura. Después, ha pasado un año, en el mismo mes de abril, el primero, una movilidad, uno, ¿cómo te puede ser? Una movilidad me atropelló en el mismo hospital obrero. Había estado encima de la puerta parado y cuando yo no había visto, estaba hablando con los guardias diciendo que yo iba a entrar a visitar a mi hermana. Pero en ese momento cuando yo quería retirarme, no puedes entrar porque es tarde, me dijo. Me estaba yendo ya queriendo moverme para salir, cuando la movilidad ya estaba encima de mí, ya me atropelló en la puerta. Se ha roto todos mis huesos. Dice el doctor, ¿no ves? Todos tus huesos están rotos. Yo había dicho, mentira, no están rotos, Dios me ha cuidado, ¿no? Porque yo tengo esa fe. Entonces, estaba mal, pues, gritando. Me llevaron el ratito de la emergencia, más tarde me subieron arriba para que me hagan radiografía. Cuando me subieron a la radiografía, yo estaba gritando de dolor porque estaba mal. La cadera estaba salida de este lado, esta cadera estaba rota, aquí la pelvis roto, aquí roto. 3 roturas, había mentido el doctor, que todos mis huesos están rotos, pero yo le había pedido al Señor, le había dicho, Señor, restaura mis huesos, por favor, no están rotos así, ¿no? Entonces, ya me sacaron allá, pero mira, yo estoy bien agradecida a Dios, pues, porque yo me he alejado de Dios. Me arrepiento, no digo, Señor, tú me has cuidado, me ayudó a darte el Señor. Hoy en día estoy llegando aquí a la iglesia. Yo sé, aunque estoy temblando, me duele la caderita, pero ¿qué importa? Dios me va a ayudar, se va a sanar. Eso quería decirles, hermanos. Ay, ay. Amén. Vamos a orar por la hermana, ¿no? Para que Dios le permita la salud y cuide. Y de verdad, ¿no? Dios trabaja así en nuestro mundo, en nuestro corazón, con un propósito. Escuchando la palabra, podemos recibir la esperanza, hermanos, ¿sí? Como dice, ¿no? En su palabra, todo Dios ha llevado. No hay nada de sufrimiento para nosotros. El secreto está, ¿no? Como decía el pastor, en esos 3 tipos de pensamientos, ¿no? El secreto está tener la fe, creer. Eso es 100% más grande que cualquier cosa, hermanos, ¿sí? Esta mañana, ¿quién más desea compartirnos su testimonio? Adelante, hermano. Hermanos, buenos días. Bueno, les voy a compartir rápidamente. Bueno, yo quería venir a la iglesia, ¿no? Desde la última vez que vine les compartí algo, les di un testimonio mío que era muy interesante y tal vez se acuerdan. Entonces, yo no me alejé de Dios, simplemente todo el tiempo estaba oyendo prédicas de una iglesia. Bueno, y al último, yo incluso pedía, a Dios le pedía, oraba y le pedía, Dios mío, hazme ir a tu iglesia, dame esa voluntad, o dame que yo pueda asistir a la iglesia el día domingo. Pese a todo, a que yo oraba, no podía, el diablo es el que me atajaba, porque siempre se presentaba algo, que mi hija esto, que el otro, que cualquier cosa, y no podía venir, que ya era tarde, que montones de cosas. Hasta el último que dije ya esta semana, yo dije que que toda esta semana, yo dije, bueno, y ahora, ¿qué voy a hacer? Dios mío, no sé qué hacer. Bueno, empecé a poner prédicas, buscando prédicas por la radio, y había un enlace en la radio. Y bueno, todo el día, realmente, no sé si era viernes o jueves y viernes puse, todo el día, y hablaban sobre la fe. Y realmente yo tengo fe mucha en Dios, pero realmente decía, ¿no? Que por la fe, que por esto, que por el otro, que tenemos que tener mucha fe y tenemos que nuestra fe puede, por la fe se puede lograr mucho. O sea, si uno tiene fe, puede lograr mucho en esta vida y estar con Dios, ¿no? Entonces, si uno tiene fe, yo decía eso, yo estaba hablando la última, el viernes era, que estaba hablando sobre la fe y la fe y la fe, varios días, dos veces, todo el día ponía en mi radio la prédica de esa iglesia. Y bueno, justo cuando estaba así, era la prédica, mi hijo empezó a convulsionar. Mi hijo empezó a convulsionar porque él tiene epilepsia. Estaba ya tratado, estaba más o menos bien. Claro, de vez en cuando le daba sus convulsiones, pero ya le dio la convulsión y, pucha, yo veía que le estaba dando la convulsión y al último sentía que él estaba consciente de eso, estaba consciente y que le dolía, tenía dolor de lo que le estaba dando esa convulsión. Yo decía, Dios mío, cúralo, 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 Dios del cielo. Y justo ese momento, el que estaba haciendo esa prédica, dijo, ¿no? Las personas que tienen fe y que están pidiendo por sus seres en este momento, decía, van a sentir que de alguna manera van a expulsar, decía, van a expulsar algo, algo van a expulsar, decía. Y bueno, yo no sé, ¿no? O sea, me dio ganas de entrar al baño a hacer pis, por decirles, y ya eso hice, 2 veces hice, y después entré al baño también otra vez a hacer de cuerpo. No, bueno, y mi hijo estaba tan mal que después vomitó, o sea, vomitó, después de la convulsión vomitó, y yo sé que cuando tienen así convulsiones y vomitan es por algo, tal vez un coágulo, algo en el cerebro. Entonces yo estaba muy desesperada y bueno, le llevé al médico, le llevé a Cosmi, le llevé al médico, le sacaron tomografía y bueno, me lo vieron todos los médicos, ¿no? Porque yo decía ese rato, Dios mío, debe tener algo. Y los mismos médicos dijeron, sí, debe tener algo en el cerebro, debe tener. Y cuando vieron la tomografía, les hice llamar al este sábado, no van. Ya les hice llamar al neurólogo, todo, vieron su tomografía y no tenía absolutamente nada, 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 nada. Bueno, entonces ahora él se está reaccionando, está bien. No, o sea, yo por mi fe digo, Dios lo has curado, yo sé que lo has curado. Y sé que se va a curar mi hijo, y va a estar prontamente bien, bienísimo mi hijito. Entonces ahora, ayer, estos días, rápidamente él se está restableciendo, porque estaba bien ido, estaba mal, hasta los médicos decían algo le ha pasado. Bueno, pero se está reaccionando, está bien. Y bueno, no, yo por esa fe que uno tiene que tener ante Dios, cuando sea lo que sea, por eso que Dios, como dice la hermana, pone pruebas. A mí me ha puesto pruebas, pero sin embargo, pese a las pruebas que me ha puesto, que yo sentía que Dios me estaba pinchando para que yo venga a la iglesia, entonces no me hacía caso, pero ya, o sea, de alguna manera luché, ¿no? Luché, de alguna manera he luchado, y bueno, con esto de mi hijito es una prueba tan grande que bueno, ¿no? O sea, Dios lo hará y yo sé que estará bien, mi hijito, ¿no? Así, hermanas, eso era lo que quería compartirles. Y siempre uno tiene que tener fe, cuando uno no asista a la iglesia, no asista, algún rato Dios le va a traer aquí, le va a traer, sea lo que sea, pero uno tiene que tener super fuerzas para poder venir a la iglesia, ¿no? Y que Dios nos traiga a la iglesia y así compartir siempre también todos cualquier cosa que nos haya pasado, dar el testimonio, porque ahí mismo dice en la Biblia que tenemos que dar nuestro testimonio ante todos los hermanos, cualquier cosa que nos haya ocurrido a bien, algo a bien, hay que dar a conocer a los hermanos, todo. Eso dice su palabra de Dios. Eso es lo que quería compartirles, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. Y Dios nos permite este tiempo a nosotros, escuchando la palabra, el testimonio del siervo, pensar, ¿no? Meditar en nuestro corazón, ¿sí? La vez anterior, ¿no? No hubo culto en la tarde y el objetivo era, ¿no? Que todos juntos, uniendo nuestro corazón, buscar un lugar, ¿cierto? Para nosotros, para la iglesia. Entonces, espero que los hermanos también en su corazón estén meditando en esa parte, ¿sí? Pensando profundamente. Dios sí o sí nos va a mostrar un lugar, ¿sí? Dios sí o sí nos va a dirigir como Él quiere trabajar en nuestras vidas, hermanos. Y también pedimos oración, ¿sí? Para que Dios nos permita avanzar en esa parte lo más antes posible. Como ustedes han visto, todos los domingos el lugar ha quedado muy pequeño, ¿cierto? No hay espacio. Pero si realmente buscamos un lugar más amplio, Dios nos va a permitir ambientes propios, hermanos, ¿sí? Es un lugar muy exclusivo para las hermanas casadas, los jóvenes, los hermanos casados, los hermanos de la tercera edad. Si desean, hasta van a poder pintar, no sé, adecuar, todo, ¿no? Según el estilo que los hermanos desean. Oremos, hermanos, ¿sí? Entonces, esta mañana también vamos a invitar al coro, al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Mientras se va preparando, voy a aprovechar y mandar saludos, ¿sí? A los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. También les invitamos a los hermanos a participar aquí en la iglesia, juntos a escuchar la palabra, y también a los hermanos que se conectan a través de las redes sociales, ¿sí? Les invitamos a participar aquí y juntos tener la comunión. Muy bien, hermanos, vamos a invitar al coro, al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas, el Salmos 8 y la segunda alabanza, Envíame, Señor. Entonces, todos juntos, ¿sí? Vamos a preparar nuestro corazón para este momento. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Quiero hoy decir que tú les amas. mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Por los caminos de este mundo, envíame por favor mi Salvador. Por los caminos de este mundo, envíame por favor mi Salvador. Quiero hoy llegar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Quiero hoy llegar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Y cuando te encuentre, tú serás mis fuerzas cada día. Y cuando cansado me encuentre, tú serás mis fuerzas cada día. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Quiero hoy llevar este mensaje, quiero hoy decir que tú les amas. Buenos días, hermanos. Así siempre nosotros agradecidos con Dios porque nos permite también poder alabar su nombre. Bendito sea Él porque también, aunque estamos reducidos, ¿no? Aunque faltan 2 integrantes, pero por la gracia de Dios también así podemos avanzar y por la guía también del pastor, ¿no? Podemos avanzar, ¿no? Amén. Esta otra alabanza que todos los conocen, ¿no? Vamos a cantar esta alabanza que dice Salmo 8, ¿no? Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. Sí, muchas gracias al coro, ¿no? Al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas. Y ahora vamos a pasar, también vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Igual nos van a interpretar dos alabanzas. Y también, ¿no? Mientras se van preparando, quiero extenderles la invitación de parte del área de salud, ¿sí? Todos saben que este sábado vamos a tener taller, ¿cierto? ¿A qué hora inicia, hermanos? Sí, mejor si llegan 4 en punto, hermanos, ¿sí? Para preparar y preparar, ¿no? Todo lo que los expositores, ¿no? Van a exponer. Y también, ¿no? Esperamos que los hermanos compartan la invitación, ¿sí? A sus familiares. Ahora sí vamos a invitar al coro Nueva Alegría, dos alabanzas, el himno 94 y el himno 214. Entonces vamos a recibirlos, ¿sí? Con fuertes aplausos. Sí. Muy bien. Y también, hermanos, no se olviden, sí, que tenemos las diferentes transmisiones de los diferentes servicios. También el predicación dominical con el pastor Oxupar, sí, todos los días, miércoles, ¿no? No, disculpen, martes y sábados por el canal Cristo TV. Ayúdenos a compartir también esa parte, hermanos. Ahora sí vamos a invitar y vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el camino, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés. Kay kachun panaykunas wawqimasis allin p'unchay uyarinkichis sumaqta y alabanzasta. Kay coro mosoq kusi nueva alegría nisqa kunan paqarinpi mask'arisunchis Hechos libruta 15 t'aqayninpi. Kinsa t'aqaynimanta uj chillaynimanta chunka chillayninkama ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis? Uj chillaynimanta pacha ñawirisaq. Bibliata qonqankichis mana apamunkichis chayqa pantallapi kashan. Qhawankichischu allinta? Chaypipis kallantaq. Chaypi ñawiriyatinkichej. Kuna ñawirisaq wawqimasis. Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisarqanku yunta pasaq horasta hina. Chay horasqa karqa Diosmanta mañakuna hora. Qhatichu nisqa punkupi uj runa tiyakusarqa chay runata sutinpuni nacekusqa suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamuq kanku temploman yaykuqkunamanta qurikunanta mañakunanpaq. Chay suchu runaqa Pedrowan Juantawan temploman yaykusaqta rikuspa paykunamanta mañakurqa. Imallatapis qorinankuta. Paykunaqa suchuta allin allinta qhawarirqanku. Pedrotaq nirqa qhawariwayku nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarirqa yuyaspa imallatapis haywarinankuta. Pedrori payta nirqa mana kapuwanchu qolqe nitaq qori, imachus kapuwasqanta qusqayki. Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi sayariy puririytaq nispa. Chanta Pedroqa suchu runata sayarichirqa paña makinmanta hap'ispa. Chay rato pachataq runaq chaki poqosnin moqosnin sinch'iyapurqa. Suchu runaqa ujllata phinkirispa sayaykorqa, puriytataj qallarerqa. Apostoleswan khuskataj temploman yaykorqa. Kusiywan takispa, phinkiykachaspa ima Diosta jatunchaspa tukuy runas paytaqa rikorqanku purisajta, Diosta jatunchasajta ima. Repararqanku suchu runapi pay kasqanta, pichus templopi k'achitu nisqa punkupi mañakuspa tiyakoj chayrayku t'ukusaj qhepakorqanku chay suchu runa puririsqanmanta. Chay suchu runaqa templo punkupi karqa mañakuspa, chaypi uj p'unchay payqa Pedrowan Juanwan tinkorqa. Qankuna chayta qhawarichis, nichus pay tinkunman karqa chayqa imaynata kama karqa chay mana purej runa? Mana Pedrowan Juanwan tinkunman karqa chay imaynata pay kawsakunman karqa? Payqa tukukunankamacha limosnata mañaspa sapa p'unchay chaypi kaman karqa. Pero chay p'unchaypi payqa uj p'unchay Pedrowan Juanwan tinkorqa. Pedrowan Juanwan chay suchuta qhawarispa feyninkunejta paykunajta mana karqachu, makapuanchu ni qori ni qolqe, pero imataq Pedro sonqonpi karqa? Paypaj sonqonpi Jesús kasarqa. Chay Jesucristopi feyninnejta payqa sayaricherqa chay suchuta. Manaña chay suchuqa ñawpajta hinachu kawsaj, chantapis phinkirispa, puriykachaspa, Diosta jatunchaspa payqa purisarqa. Ñawpajta pay quejakuj jayk'ajkamataq hina tiyasaj nispa, imaraykutaq hina ñuqa nacikurqani nispa chay suchuqa nej. Kunan temploman yaykuspa, Señorta jatunchaspa, chantapis chayta uyarispa askha runas chayta qhawaspa tifrarinku sonqonkuta. Chaymanta pacha kawsayninqa ujina karqa. Chaypi uj p'unchay pastor nisarqa ch'uspi Chechen ch'uspimanta pastor parlarqa. Qankuna yarinkichikchu mosca Chechen nisqa. Chay ch'uspi Chechen nisqa Africapi tiyan. Chay selvaman yaykuspa, Africa selvaman yaykuspa, chaypi tiyan chay ch'uspis Chechena sutin, sutinpis ujina. Chechen ch'uspi chaypi tiyan. Entonces runa selvaman yaykuspa chay ch'uspiqa paykunata khanin. Runata khanin chay ch'uspi chayqa imatataq nisuman chay chaypi tiyan aguijón nisqa chay virus runa cuerpoman yaykuspa chay khurutaqa chiqatapuni yaykun wasanman yaykun chaypi pakakun, chaymanta wasamanta chay tukuy chilenitunta ch'onqaspa hinata tiyan. Hina sutikun chay Chechen sutiyuq ch'uspiqa. Y runaspi chay selvaman yaykuqkuna chay ch'uspiwan khanichikunku, chaymanta kutirimunku. Mana cuenta qukuspa paykunaqa paykuna puñullanku. Uj phani puñuspa, suqta phani puñuspa, uj p'unchayta paykuna puñunku, iskay p'unchayta puñunku, kinsa p'unchayta puñunku. Uj semana enterota paykuna puñunku, chantapis hinapi wañuqanku. Chay ch'uspi chayta khanispa wasanpi hinata paykunata venenonta churaykuspa chaypi wañuchin. Chay wasanchismanta y uj chilenito yaku lluqsimuspa chayqa chayta mikhun chay khuruqa, hina chay mikhuspa chay khuruqa runata puñuchin. May hayk'a p'unchayta puñuchin? Wañunankama puñuchin. Mana uqa cuenta qukunchu, mana chayqa puñullan chayqa wañun, llarqhaywan wañun, mana imatapis mikhunchu. Uj kuti chayta pastor ñuqaykuman nisawarqayku wawqi masis. Kunan paqarinpis kaypi qhawani ashkha wawqis tiyan, mana tukuytachu riqsini kanpis, pero wakin wawqista riqsispa kawsayninpipis testimonionejta yachanchis. Chay wawqi imaynata ñawpaqta tiyaq, mana allinchu chiqachu kawsaynin karqa nispa qhawarinchis. Chay wawqi imaynata ñawpaq tiyaq, hamachaspa ñuqa hina hinata kawsaq. Tukuy ima ganasqanta qullqita chinkachispa chantapis maqanakuman chayta wasinpi hinata mana chiqa tiyaspa hinata fracasan. Chay wawqi kunan paqarin chaypi chukusqa kaspa uj sillapi chukusqa kasan. Chay wawqi imaynatataq sillapi tiyanman, imaynata uyarinman? Ñawpaqta kawsaynin imaynata karqa, imaynata tiyasarqa? Mana allinchu karqa, tukuy ima ganasqantapis imaynata maypi imapi qullqita churaq, ujyaspa, chaypi maqanakuspa, chantapis chaypi ñak'arispa. Uj p'unchay tinkuspa uyarispa Jesucristomanta hina tiyan. Jesucristo ñuqawan imata kan, ñuqa allin tiyay munani nispa, Jesús imapi yanapawanqa nispa. Hinamanta uyarispa uj kutita, iskay kutita, uj p'unchay Jesucristo yaykun sunqunman. Chaypi uyariyat sumaq Jesucristo wañuynin huchasninchirayku kasqanta, chaypi uyarispa salvacionta hap'ispa Señor Jesucristo nejta, chaypi salvacionta hap'ispa, imaniyta munan kay salvación? Ñuqanchis huchasninchirayku, sara kasqanchisrayku, infiernoman yaykunanchis karqa, chaypi wañunanchis karqa, maldicisqa kananchis karqa. Pero chaymanta Jesús urqhumuwanchis, payqa ñuqanchis nejta wañun. Jesucristo chaypi wañuspa ñuqanchisman kay hatun salvacionta quwanchis. Pichaspa tukuy huchasninchista, chantapis pay q'ipirikuspa tukuy huchasta paynejta ñuqanchis chiqanyachiwanchis, chay Jesucristo justician hinamanta ñuqanchisman chayamun. Chay waqipis chay hinamanta uyarispa chaymanta pacha iglesiaman hamun. Ñawpaqta iglesia karupi kaspa hinarqa, iglesiamanqa kuraqkunalla machuslla chayanku, mana kallpayuqkunalla chayanku nispa, paykunalla rinku nispa. Pero salvación hap'iytawan chay wawqipis hamun, sapa domingo hamun cultusman, chaymanta uj kaq iglesiapi payqa qhipakapun, uyarispa palabrata, sirvispa kay evangeliota. Mana chay wawqillachu, kaypi ashkha wawqis tiyan ujmanta uj qhawarispa, imaynatataq chay wawqi ñawpaqta tiyaq, chay panaykunanchis imaynata ñawpaqta kasarqa nispa qhawarinchis. Mana tukuychu machaqkuna kanku, wakinkuna ujyaq kanku, pero wakinkuna mana, wakinkuna imata munaq kanku, kay pachapi qullqi ganayta, qhapaqyay munarqanku, manchay munayniyuq karqanku, chay munayniyuqta paykuna kay pachapi kawsasarqanku. Chay wakin runas kikillantataq qullqi, ujyana, imatawan, pukllanas, chantapis kaypi wakinkuna sanku warmisapas, warmis manchay paykuna munanku, chanta sipakitas kallantaq, chantapis paykuna wasinkupi ñak'arinku, wawasninkupis llakikunku phutiypi kaspa. Chay kawsaymantapis Señor Jesucristota riqsispa, chanta kay salvacionta yachaqaspa iglesiaman hamunku. Diospa palabranta uyarispa, kaypi pachiquspa, kay suchu runa hina, kay suchu nasikusqamanta pacha kasqa. Payqa sapa p'unchay qhapana punkupi kasarqa, pero payqa wijsallanta junt'achiy munarqa, chaypi payqa runasmanta mañakuspa, chay Diospa wasiman riqkunamanta paykuna Paykunata k'acha sunqunku tiyan nispa chay khuway runata qhawarispa imatapis qunqanku nispa. Jinamanta kay suchu runaqa kasarqa Diospaq wasin qaylla kasarqa. Chaypi sapa p'unchay wijsanta junt'achinanpaq payqa mañakusarqa. Pero uj p'unchay tinkusqa Pedrowan Juanwan y paykuna chay qhapanaman yaykusaspa chaypi chukusqa kasarqa. Pitaq chay punkupi chukusqa kasarqa? Chay suchu runa. Qankuna qhawarichis chay runa tukuy kawsayninpi suchu karqa, mana jayk'aqpis payqa purirqachu, ma puririy atirqachu ni phinkiriytapis, mana yacharqachu imaynatachus puriyta, mana chay kusiyta payqa ma riqsirqachu. Payqa nacikusqanmantapacha karqa suchu runa, chayllapipuni chukusqa payqa wiñarqa. Chaypi Pedrowan Juanwan tinkuspa chay templo punkupi payqa tinkurqa. Qankunapis hinata tinkunkichis chay suchu runaswan chayqa qankunatapis mañasunkichis-chá. Entonces qhawarikunkichis ñawisniykichis tinkun. Qankuna chayta qhawaspa ima ruway munankichis? Ah, wakinkuna imatapis quyta munanku, wakinkunataq mana qullqi kanchu, paykuna k'umuykuspa ripunku, chiqata pasapunku. Kaypipis Pedrowan Juanwan paykunaqa chay temploman, Diospaq temploman yaykuy munarqanku y punkupi chay suchu chukusqa kasarqa. Chaypiqa paykuna qhawarqanku, mana qhawayta ma atirqankuchu. Chanta chay suchu Pedrotawan Juantawan qhawarqa. Ima ñawiwan qhawarqa? Qoriway imallatapis nispa payqa mañakurqa. Pedrowan Juanwan Pedrowan Juanwan payta qhawarispa nerqanku, payqa suchu khuway runa, chantapis suchu kasqanmanta payqa mana qhaway atirqachu, yachakun ashkha watas hina kasqanta. Chanta Pedro chayta qhawarispa imataq sunqunpi lluqsin, imaynataq Pedro kasarqa? Qankuna wawqi masis, qankuna Diospaq wasiman yaykuspa chayman uj suchu qankunata mañasunkichisman, imayna qankuna kawaqchis? Imata ruwawaqchis? Nichu imatapis ruwawaqchis? Ah, wakinkunaqa qullqi hayway munanku. Kunan qhawasunchis uj phuti runata qhipan domingo kayman churasun. Mañasunqanchis chay qan Diospi creenki nispa, k'acha runa kanki nispa, llarqhawan nispa mañasunqanchis. Imata ruwankichis? Imaynata imayna qankuna qhawarikunkichis? Wakinkuna qunqanku phatitata, wakinkunataq hina kawsachu nispa chiqa pasapunqanku, yaykumunqanku hinallata. Sapa runa ujinataq kunan paqarinpi Pedro qhawarirqa niwanchis, chay chay suchu runawan qhawarispa imata ruwarqa, imataq sunquman lluqsirqa? Ima lluqsirqa sunqunpi? Kunan khuska t'ukurisunchis, qhawariychis qankuna kay iglesia punkupi pi chaypi kasan? Uj suchu runa manchay llakiywan chantapis llarqhaywan chaypi payqa mañakusan. Qankunataq kay iglesiaman chayamusankichis, chay khuway runataq mañakusan imatapis, qankunapis payta qhawarispa imayna sientekunkichis? Sapa runa ujinataq imaynatachus parlarinchis ñawpaqta hina. Qankuna chayta qhawariyatinkichikchu? Qhipapipis qhawariyatinkichikchu? Allintachu uyarisawankichis? Ah, chay suchu runaqa mañasan punkupi imatapis quwaychis nispa, imatapis munasan. Kaypi qankunapis qhawarqankichis chay suchu runata. Qankuna hina qhawariychis. Kunan qhawarisunchis kaypi imatachus Pedro sonqonpi lluqsisqanta. Kinsa chijllarninpi lluqsisan. Chay suchu runaqa Pedrotawan Juantawan temploman yaykusaqta rikuspa paykunamanta mañakurqa imallatapis qurinankuta. Tawa chijllarnin qhawariyasuntaq. Paykunaqa suchuta allinta allinta qhawarirqanku. Pedrotaq nirqa qhawariwayku nispa. Imatataq nirqa? Qhawariwayku nispa. Entonces paykuna qhawanakurqanku, ¿eh? Chay suchu runaqa imaynatachus qhawarirqa imatachus quwanqa nispa. Pero Pedroqa qhawariwayku nispa nirqa. Mana ima quy munanman chayqa chiqatas ripunman, ¿eh? Pero Pedroqa payta nirqa qhawariwayku nispa, chayrayku chay suchu runa may kusisqa kasarqa. Chanta imaraykutaq Pedro qhawariwayku nispa nirqa? Phisqa chijllaynin qhawarillasuntaq. Suchu runaqa paykunata qhawarirqa yuyaspa imallatapis haywarinankuta. Payqa sumaqta paykuna qhawarirqa. Paykuna cristianos kanku, kayqa ujinataq wakinkunamanta nispacha nispa. Wakinkuna maymatapis quwankuchu nispacha pay qhawarirqa. Yuyaspa imallatapis haywarinankuta nin. Kaypi yuyaspa nin suqta chijllaynin qhawarillasuntaq. Pedrori payta nirqa, kaypi khuska ñawirisunchis. Pedrori imatataq nirqa chay suchu runaman? Ñawirisunchis khuska uj, iskay, kinsa. Pedrori payta nirqa, mana kapuwanchu qullqi nitaq quri, imachus kapuwasqanta qusqayki. Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi sayariy puriytaq nispa. Imatataq qurqa Pedro chay suchu runaman? Quritachu qurqa? Qullqitachu qurqa? O t'antatachu haywarqa? Quesotachu haywarqa? Ima nirqataq? Imaynatataq Jesucristo qankunaman qusunkichis wawqi masis? Pedro ujinatataq kaypi nisan. Mana qullqay kanchu nispa nin. Mana bolsillonpi imapis kanchu. Ma qullqay kanchu ni quriypis kanchu nispa. Hinapis kapuwasqanta qusqayki nirqa. Chay suchuqa t'ukurirqacha imatataq quwanqa nispa. Chanta imata qurqa? Kapuwasqanta qusqayki nirqa. Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi sayariy puririytaq nispa nirqa. Chay suchu imata suyasarqa? Imata suyan? Qullqita. Payqa phatata mikhunata suyan, ¿eh? Pero Pedrota mana chay karqachu. Ni qullqi, ni quri, ni mikhunapis kapurqachu. Pero kapuwasqanta qusqayki nirqa. Imatataq qurqa? Salvaciontachu qurqa? Kaypi kay suti sumaqmantapuni kasan. Kapuwasqanta qusqayki nin Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi sayariy puririytaq nispa. Kaypi sumaqmantapuni qhawarikun, ¿eh? Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi. Ajina kachun wawqi masis. Pedroqta karqa sonqonpi. Ima karqa? Jesucristo karqa Pedroq sonqonpi. Chay suchuta Pedro qhawarispa, phuti runa, ñuqa quyta munani payman phatata nispa, pero bolsilloypichus kanman t'anta, t'anta puchuman mikhuna horas, chayta quy munani nispachus ninman karqa, hina t'ukurinman karqa Pedro. Qankuna imaynatachus yanapay munankichis chay waqcha runasta. Mana chayqa Pedro sonqonpi kaypi ñawirispa mana kapurqachu imanpis, ma qullqi ni quri, mana kapurqachu. Pero sonqon ukhupi Pedroqta ima karqa? Jesucristo Nazaretmanta, chayrayku Nazaretmanta Jesucristo sutinpi sayari puririytaj nispa nerqa. Amén, wawqimasis. Amén. Aleluya. Mana entiendespa sino wakinkuna amén nisanku. Padren amén, aleluya nispa. Kunanqa allin kutirichimunkichis. Kay k'achapuni kasan, qankuna chayta qhawariychis. Pedro sonqonpi kan Jesús, Jesús munan qoyta. Phuti runa sayari nispa. Chay suchu runata sayari, puri nispa nerqa. Pitaq chayta chay suchu runaman qoyta atiman karqa? Ñuqanchis khuway runa nispa. Chunka phatata, phisqa chunka phata haywayta atsuman. Pero chayta pitaq qoy atiman sayari puriri nispa. Munaman yanapayta imapipis. Pay hina t'ukuriman karqa imapi yanapasaq nispa. Qullqita, mikhunata quman karqa. Pero Jesús imata quy munan? Jesús imata hayway munan? Jesús parlasan Pedro sonqonpi, suchu sayari, qan puriy atinki nispa. Qan Señorta alabay atinki, qan kawsay atinki Señorninchispaq nispa. Jesús chayta quy munan. Maypitaq chayta Jesús parlasan? Sonqon ukhupi Pedroqta. Pedro chayta uyarispa chay nacimientomanta suchu runata, payqa hinata Pedro sayarichin chay suchu runata. Pedro para Pedropaq mana atikuspa hinanchu, pero payqa hinata ruwan Pedroqa. Ñuqanchispaqpis kikillantaq wawqimasis sonqonchis ukhupi kasan, pikashan, pitaq chaypi tiyan? Jesús kasan, Jesucristo kasan sonqonchis ukhupi. Pedro kikin Jesús sayarichiy munan, Pedro qoyta munan. Imata qoy munan Jesús? Suchu runa qan puriy atinki, sayariy atinki, chantapis isq'on kawsayta tiyay atinki, pero ñuqanchis imatataq ninchis? Imaynata sayarichisaq chay suchu runata? Imaynata ñuqa tifrayman kay sonqonta kay runaqta? Imaynata ruwayman matikunchu? Qhawarikuspa imanachus kasqanchista matikunchu nispa. Qankuna Pedrotapis qhawariychis. Jesús munan Pedro sonqonpi. Imata munan Jesús ruwayta? Jesús munan chay suchu runa sayarinanta. Pedro sayari, chay runata sayarichi. Jesús yanapan kay suchu runata purinanpaq. Pedropis chayta t'ukuri imapitaq ñuqa kani nispa. Imayna hina ruway atiman nispa. Qankunapis wak runasta qhawarispa mana salvacionta entiendenraqchu. Kay evangeliota predicaspa munankichis chayqa paykunaman kay evangeliota willarinkichis kay runapis hinata salvacionta taripanman. Qankunapis munankichischu manachu kay evangeliota predicayta sonqoykichis ukhupi? Tiyan chay munan, munay sonqonchispi. Pedropi kikillanta sonqonpi Jesucristo chaypi kawsaspa payqa manchay munarqa. Pedro sayarichi chay suchu runata nispa nerqa. Pedro imata t'ukurerqa? Ñuqa runalla kani. Imaynata hina sayarichisaq chay suchu runata nispa. Payqa watasta suchu karqa, doctorespis yanapayta munarqanku. Ñuqa astawan allinchu doctorman kani, astawan allinchu paykunamanta kani, imaynata sayarichisaq nispacha. Hinatacha t'ukurirqa manachu Pedro? Hinatachus t'ukurima karqa. Ñuqanchispis wawqimasis kunan paqarin, qankuna salvacionta hap'inkichis chayqa sonqoykichispi kikillantataq Pedro kikin Jesucristo tiyan sonqonchis ukhupi. Chiqapunchari wawqimasis ari chaypi tiyan Jesucristo. Chay Cristo chanta Pedro kikin qon imata qon? Pedro niy, imata ninan tiyan? Imata ninan nerqa? Suchu sayariy nispa, qan llank'ayta atinki, sayariy atinki, llank'aspa qolqe ganay atinki, mikhuy atinki, chanta hina kawsanki sumaqmanta. Jesus hinatachu parlan? Jesus sonqonchis ukhupi hinata parlawanchis. Imaynata parlawanchis? Pedro niy, sayariy, qan puriy atinki, qan kawsay atinki, pero Pedro t'ukurin, ñuqa aychama k'askasqa kani, ñuqa Dioschu kani, imaynata ñuqa payta sayarichiy atiyman? Chanta parlan, chay Jesucristo sonqonejta parlan, imata parlan? Sayariy, hinata Pedro sayarin. Chay suchu runa chanta munan sayariyta, urman. Pero runa qhawajkuna chay iglesiaman yaykojkuna, paykuna qhawarinku Pedrowan Juanwan, qhawariwayku nispa nin. Chanta chay suchu runa payta qhawarispa, tukuy chayta runa qhawasanku. Imaraykutaq paykuna nisanku qhawariwayku nispa, imatataq qonqanku nispa, runata hina qhawarisanku. Chanta Jesus nin, Jesus imatataq Pedrota nin? Sayariy, puriy, hatunchay Señorta nispa, qan puriy atinki nispa. Chay Jesucristo sonqonta Pedro uyarispa imaynata parlarerqa? Imaynata parlarerqa? Sayariy nispa nerqa. Runa uyaranqachu manachu chayta? Sayariy, Pedro hinata nisan. Kayta yachaspa imaynata niman sayariy nispa. Runas chayta qhawaspa, Pedro chaypi parlasan. Sayariy, puriytaj nispa, runas chayta qhawarispa suyanku, munanku imatapis qhawayta. Kunan qhawasunchis sayarichinqachus manachus nispa. Chay qhuay runa sayariy munach batinmanchu chayqa imaynataq kamari? Imaynataq kamari? Manchay p'enqay sayariy ninku paykunaqa, Jesucristo sutinpi sayariy nispa nisan kanpis. Chanta Pedro chayta qhawarispa imaynata parlanqa? Mana pi uyarinanpaq, mana sayarinchu kanpis, ni pi uyarinchu, ma imapis kanqachu nispa. Sayariy. Hinatachu parlanqa? Pedrowan chay suchu runallawanchu uyarinan tiyan, mana? Suchu runa, sayariy. Jesucristo niwan sayarinaykita. Hinatachu niman karqa? Wakinku runa qhawaspa, imatachus thuytusanku siminku ukhupi nispa ninkuman. Mana sayarinqa chayqa p'enqaypi kasaq nispa. Ñuqa Jesuspaq discipulon kani nispa. Pero qhawarispa Pedro imatachus parlan? Sayariy, sayariy, sayariy. Saya, sayay, puriy, puriy. Chay suchupis mana allinta uyarinqachu. Nigrintacha aysanqa, ima, ima, imata ninki nispa. Pero Pedro parlaqtin, sayariy nispa. Nazaretmanta Jesucristo sutinpi sayariy nispa pay parlarin. Tukuy runa suyarinku chayta. Dios Pedrowan kasan nispa, kayqa hatun milagro nispa qhawarinqanku. Mana sayarinman chayri. Ma sayarinchu ima kama? Manchay pay p'enqaypi kama, mana hayk'apis Diospaq temploman yaykuyta atinkumanchu. Pedropis k'umuykuspacha sut'iyaytacha yaykunman p'enqaynejta. Hinata pay parlankapis, pero ma sayarinchu. Kaypi Pedroqa chay Diospaq temploman yaykuspa pay qhawarirqa, chantapis qhawariway nispa nerqanku. Chaypi iskayninku tinkurqanku, chiqapuni chayri wawqi masis? Pedro payta nerqa, mana kapuwanchu qolqe nitaq qori, imachus kapuwasqanta qosqayki nin. Imataq karqa Pedroqta wawqi masis? Nazaretmanta Jesucristo sutinpi kaypi nin, pay qoyta munarqa kapusqanta, Paypaj sonqonpi Jesucristo karqa. Jesucristo manchay munan Pedro niy sayarinanta nispa. Chay suchu munan sayariyta nispa. Riy Pedro niy payta sayarinanta chay kawsay astawan allin nispa. Chayta Jesús qoyta munarqa. Amén, wawqi masis. Kunan paqarinpi qankunapis salvación hap'iytawan Jesús kawsan sonqoykichispi chayqa. Jesús manchaytapuni nisonqachis Pedro kikinta. Pedro niy, chayta niy nispa. Jesucristo sonqoykichispi kawsaspa, ah, wawqiy niy payta nispa. Sayariy nispallachu ninqa, mayqen runatapis sayarichinkichis. Sapa runa ujina Jesús chay suchu runata qhawarispa manchay munay munan pay sayarina sayarispa purispa phinkirispa llank'arispa rinanta. Chantapis casarakuspa wawasnin kaspa Señorta sirvispa alabaspa chay suchu runaqa manchay kusiypi kawsananta. Chay munan chayta munan Jesús qoyta chay suchu runamanta chaypi mana qhawaq runa kanman imatataq niman Jesús? Chayta entiendechikunichu? Manachu chay suchu runa kanman karqa chaypi chayqa chaypi uj mana qhawaq runa kanman chayri Jesús imatataq niman Pedrota? Pedro niy imatataq ninan tiyan? Ñawiyki kichariy nispa qhawananpaj purinanpaj chantapis allinta kawsakunanpaj. Tu Jesús sonqon Pedro sonqonpi kawsaspa jinata nenqa. Ñuqapis kunan paqarin t'ukurispa kay chijllaypi tarini Pedrowan tinkuni Pedro Pedro tinkorqa. Pitaq Pedrowan tinkorqa? Ah, chay suchu runa paqarikusqamanta pacha. Chay chay suchu runaqa manchay wajcha ma imapis kapurqachu llarqhaypi kasarqa. Payqa llakiynin karqa mikhunallamanta. Chayta Pedro qhawaspa chay suchu runata chay suchu runaqa chay suchu runapis tinkuman chay Jesuswan chayqa manaña chay suchu runa hinachu tiyanqa. Chantapis Pedro yuyarikun imata yuyarikun Pedro? Ah, ñuqapis imaynataq karqani nispa yuyarikun. Imaynataq karqa Pedro? Payqa chawllero karqa tukuy kawsayninpi payqa chawllaspa tiyarqa hina pay alliman tiyay munarqa. Paypis tukuy imata chinkachirqa paypis fracasarqa ni imanpis karqachu. Ima chijllaypi chay lluqsin? Qhawarisunchis. San Lucas librota qhawarisunchis. Phisqa t'aqayninpi chay librota ñawpaq chijllarispa. San Lucas phisqa chijlla t'aqayninpi wawqi masis qhawarisunchis. Pedro kawsayninpipis mayqa manchay ñak'arirqa. Phisqa t'aqayninpi uj chijllayninta ñawirisaq. Ah, kinsa chijllaynintaqa ñawirisunchis. Jesusqa Simonpaj boteman yaykuspa mañarqa boteta ithirichinanta aswan qocha ukhunejman. Chay botepi tiyakuspataq chaymanta yachachirqa chay ashkha runasman. Jesucristo chay boteman yaykuspa payqa tinkusqa nin. Pedroqa allin tiyay munarqa ganakuspa paypa llank'anan karqa chawlla hap'iy chawllaspa sapa p'unchay payqa chay qochaman redninta hich'aykuspa tiyaq. Pero uj p'unchay chay boteman pitaq yaykurqa Simonpaj botenman? Ah, Jesús yaykurqa. Pedroqta mana interesnin karqachu Jesuspi. Ah, Pedroqa imaynatachus chay payqa T'ukurerqa imaynamantachus qolqeta astawan wiñarichinanta, wasinta hatun chananta, imaynatachus wawasninwan allinman tiyananta. Sapa paqarin payqa hinata sonqonta hich'arqa llank'ananman. Pero chaypi uj p'unchaymi chay boteman wicharerqa Jesús, chanta Diospa palabranta predicaspa Jesusqa kasarqa chaypi tawachislaynin qhawarillasuntaq. Chanta parlayta tukuspa Simonta nerqa, boteykita purichiy aswan ukhuniqman, chanta yakuman wich'ukuychej ch'ipanasniykichejta, challwasta hap'inaykichejpaj nispa. Phisqata khuska ñawirisunchis. Simontaqri kuticherqa, yachachej Señor, tukuy tutantin trabajayku, nitaq uj chawllallatapis hap'iykuchu, chaywanpis nisqaykiman hina ch'ipata ujtawan wich'uykusaj nispa. Jesús Pedro boteman yaykuspa Pedro imata ruwarqa tukuy tutantin? Ch'ipanta chayta hich'aykurqa nin. Kunan hap'isaq nispa. Qankuna kikin kay kawsaypi tukuy kallpaykichis hich'ankichis. Kunan ñuqa ruwasaq nispa. Imata qankuna t'ukurinkichis? Imata ruwasaq nispa? Qolqeta dolarespi negociatapis hina ruwasaq nispa. Estudiaqkunapis yachaqaspa sumaqta notasta hap'inankuta. Pedropis kikillantataq tukuy tutantin payqa ch'ipanta hich'aykuspa qochaman. Pero paykuna chaypi suyayninkuta hich'aspa, imaynata hich'anku? Paykunaqa hinallamantachu hich'aykunku? Mana, tukuy sonqonta kallpanta churaspa chaymi hich'aykunku. Chanta chayta urqhuspa ima tiyan? Qankunapis kay pachapi hich'aspa tukuy sonqoykichista, ma uj p'unchayllatachu sapa p'unchay tukuy kawsayniykichispi qankuna hich'ankichis kay kawsayniykichista tata suyaspa. Hayk'a chawllata pay hap'irqa? Ni uj chawllallatapis nin. Phisqa chikllata ñawirinchik. Simontaqri kuticherqa, yachachiq Señor, tukuy tutantin trabajayku, nitaq uj chawllallatapis hap'iykuchu. Chaywanpis nisqaykiman hina ch'ipata ujtawan wich'uykusaq nispa. Tukuy tutantin paykuna sonqonkuta, kallpankuta, suyayninkuta hich'aykuspa ma imatapis paykuna urqhuy atirqankuchu, tukuy imata chinkachirqa. Payqa ch'usaq kasarqa, chay ch'ipan ch'usaq kasarqa. Chay ch'ipanpi imapis kanan karqa, pero ma imapis karqachu. Chayta pay vendespa kawsayta atirqa, warmin, wawasnin paypis hina kawsakurqanku. Tukuy tutantin paykuna hich'aspa nimatapis hap'iy atirqankuchu, paykuna hinaman fracasarqanku. Chaywanpis Jesús kay palabrata willarispa paykunaman uyarisarqa. Kay runaqa uj hina nispa. Payqa palabrata uyarispa Diospaq wawan nin kasqanta, chay Jesucristo palabranta uyarispa Pedroqa kay tukukuyninpi nin, chaywanpis nisqaykiman hina ch'ipata ujtawan wich'uykusaq nispa, suqta chijllayninta. Ajinata ruwaspa may chhika challwasta hap'irqanku, ch'ipasninkupis llik'ikunas yasarqaña. Kay palabrata Jesuspata uyaritawan imatataq nirqanku paykuna? Nisqaykiman hina ch'ipata ujtawan wich'uykusaq nispa nin. Kay Pedro kawsayninpi pay imaynata ch'ipata hich'aykuq? Ch'ipapi kallpanta, suyayninta, chantapis payman yachasqanman hina payqa ch'ipata choqaykuq qochaman, wakin kuti challwata achkha hap'iq, wakin kuti pisita askhata, pero kay tutaqa mana uj chawllallatapis pay urqhurqachu. Pero Jesuspaq palabranpi apoyakuspa chay ch'ipata ujtawan wich'uykuspa imaynata urqhurqa? Llik'ikuna yasarqa nin ch'ipanqa, chanta wawqisninta wajyaspa chay botesninkuman payqa chawllata hunt'aykuchirqa. Pusaq chijllayninta qhawarillasuntiq. Chayta rikuytawan Simón Pedroqa Qonqorikuspa Jesusman nerqa, Señor, ithirikuy ñoqamanta, imaraykuchus huchasapa runa kani, nispa. Wawqisqankuna qhawariychis chayta. Pedro tukuy tutantin ch'ipanta choqaspa choqaspa tukuy kallpanta maymatapis urqhurqachu fracasarqa, chantapis ch'usaq kasarqa. Chantapis Jesuspa palabranta uyarispa wich'ikuspa ch'ipanta uktawan manchay junt'ata payqa chawllasqa, mana sapan atirqachu, chantapis runa masninta wajyaspa chay waj botesman junt'achillarqataq chay challwasta. Chata junt'aykuchiytawan pay imata ruwarqa? Qankuna askha qolqeta vendiwaj chay dólares kapusunkichisman chay qankuna yuparispa chayta hayk'atachus hap'isqaykichista hina ruwawaqchis. Payqa chawlla junt'a kasarqa, imata ruwarqa? Yupanmancha karqa hayk'atachus vendesa, hayk'atachus ganananta, hayk'atachus vendenanta. Niraj chay challwas asnayku wañurasaqtin asnaykusaqtin paykuna vendenanku karqa, chayqa punchari. Chay Pedro imata ruwarqa? Chay pusaq chillaynin chayta rikuytawan Simón Pedroqa qonqorikuspa imata Pedro qhawarqa? Ñuqa tukuy tuta ch'ipata choqaykuni choqaykuni uktawan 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 imatapis hap'isaq nispa. Tukuy tutantin payqa chay ch'ipata hich'aykurqa, pero maymatapis urqhurqachu, tukuy kallpanta chinkacharqa. Chaypiri Jesús chay bote pataman wicharispa nerqa, Pedro, uktawan ch'ipaykita choqaykuy nispa. Tukuy tutataña hich'aykuni maymatapis urqhunichi nispa. Pero Jesuspa palabranta uyarispa payqa uktawan choqaykurqa ch'ipanta. Y chay manchaytapuni payqa challwata hap'isqa, manchay junt'a kasarqa. Wawqi masninpis imatataq nirqanku? Kay kuna p'unchay sumaq sumaqta phata hap'isun nispa nirqanku. Pedro chayta qhawaytawan imatataq nirqa Pedro? Chayta rikuytawan Pedro, Simón Pedro qonqorikuspa imata qhawarqa? Pedro imata qhawarqa? Wawqi masis. Kay pusaqninpi sumaqmantapuni kay lluqsirisan. Chayta rikuytawan Simón Pedroqa qonqorikuspa nin churakusqa. Pay imaraykutaq qonqorikurqa? Ashkha chawllasta qhawaspa payqa phinkiykachana karqa, kusisqa kanan, askha phata hap'isaq nispa vendespa chayta. Pero imarayku pay qonqorikurqa? Qonqorikuspa Jesusman nerqa. Imatataq nerqa? Kuna ñawirillasuntaq. Imatataq nerqa Pedro? Ñuqa ñawirisaq kayta. Señor, ñuqa ñawirisaq, chanta qankunapis ñawirillankichiktaj. Ñawpaqta ñuqa Jesusman nerqa. Chanta rikuytawan Simón Pedroqa qonqorikuspa Jesusman nerqa, qankuna kunan. Señor, ithrikuy ñuqamanta, imaraykuchus huchasapa runa kani nispa. Imaraykutaq pay kayta qhawaspa? Mana yachanichu imatachus qhawasqanta. Chay p'unchay imata qhawarqa? Imata qhawarqa? Payqa kayta qhawaspa qonqorikuspa kasarqa nin Jesuspa ñawpaqinpi. Chantapis nerqa, Señor, ithirikuy ñuqamanta, imaraykuchus huchasapa runa kani nispa. Amén. Pedro imata qhawarqa? Chawllastachu qhawarqa? Chay botesta chawlla junt'atachu qhawarqa? Imata qhawarqa? Imarayku pay qonqorikurqa? Pedroqa sunqun ukhupi saqra kasqanta qhawarqa, chayrayku payqa qonqorikuspa nerqa, ithirikuy ñuqamanta, Señor, ñuqa huchasapa runa kani nispa nerqa Jesusta. Jesús imata rikhurqa? Saqra kasqanta qhawarqa, payqa huchasapa kasqanta qhawarqa. Tukuy tutan payqa nima saqratapis ruwarqachu, pay llullakurqachu. Adulterarqachu, suwarqachu, wañucherqachu? Tukuy tutantin pay imata ruwarqa? Ah, payqa tukuy sonqowan ch'ipata qochaman choqarqa. Askha runas kay pachapi hina tukuy kallpankuta hich'asanku, llank'aspa, munanku paykuna ruwayta imatapis hina kawsay munanku. Mana yachankuchu chay saqra kasqanta sonqonku ukhupi. Chay p'unchaypi Pedro qhawarqa, payqa tarirqa saqra kasqanta, huchasapa kasqanta. Chayrayku nin, Señor, ithirikuy ñuqamanta nispa nerqa. Chiqapunchari wawqi masis, kaypi Pedro chayta tarirqa sonqon ukhupi saqra runa kasqanta. Askha runas t'ukurinku, kay kawsaypi ñuqanchis llank'aspa, sonqonchis ch'aykuspa, chantapis allin tiyaspa, tukuy imata tarinankuta hina t'ukurinku. Pedropis kikillantataq t'ukurerqa. Pero wawqi masis, Diosmanta karunchasqa, palabramanta karunchasqa, qhasipaj kawsayninchisqa kasan. Tukuy kallpanchis, tukuy kallpakusqanchis, llank'asqanchis, chayqa khuchi kasan. Kunan qhawarillasuntaq, kunan paqarinpi Efesios librota qhawarisun. Efesios iskay t'aqayninpi qhawarisun, usqhayllata ñawirisaq. Efesios iskay chislayninta iskay ñawirisunchis. Chaykunapi qankunaqa ñawpaqta kawsaq kankichej kay pachaj usunman hina kawsaspa, pata wayrapi kamachej kuraj supaypaj munayninman hina kawsaq kankichej. Mayqen espiritunchus kunanqa Diosta mana kasuqkunapi trabajashan chaypata. Ñawpaqtaqa chaykuna ukhupi tukuyniykichej kawsaq kankichej aychanchejpaj saqra munayninpi purej kanchej, munasqanta yuyasqanta ima ruwaspa. Ajinamanta ñuqanchejpis k'aja phiñakuywan castiganapaj hina karqanchej chay kajkuna hina. San Mateo librota qhawarillasuntaq, 11 chijllayninta qhawarisunchis. Iskay chunka pusaqniyuq librota ñawirisunchis, San Mateo. Noqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kajkuna, llasa q'epiyuqkuna ima, ñuqataq samarichisqaykichej. Jesuspis kunan paqarin wajyasan, pita wajyasan? Sayk'usqakunata, sayk'usqa kajkuna imayna kasankichej? Llank'aj llasa q'epiyuqkuna imayna kasankichis? Chantapis sayk'usqa kajkuna. Llank'aspa kay pachapi sayk'unchis, Pedro hina tukuy tutantin payqa choqan hich'an chay ch'ipanta chawlla hap'inanpaj. Payqa hap'irqachu manachu? Ma uj chawllallatapis hap'irqachu. Chayta qhawaspa payqa mana ima suyayninpis karqañachu. Ch'usaq kasarqa. Kaypi Jesús wajyarqa, pita wajyan? Hamuychis ñuqaman, tukuy sayk'usqa kajkunan. Ñuqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kajkuna, llasa q'epiyuqkuna ima. Kaypi tukuy sayk'usqa kajkuna, llasa q'epiyuqkuna nin. Ñuqataq samarichisqaykichej nin. Kunan paqarinpis wawqi masis, ñuqanchis hina Pedropis, ñuqanchis Pedro hina llank'anchis, imaynata kay pachaman hich'anchis, tukuy kallpanchista hich'anchis, suyayninchista, chantapis mana imapis tarikunchu, ch'usaqlla kanchis, chayta hich'aspa ch'usaq qhipakunchis, ma imapis kanchu ñuqanchispi, mana ima suyayniyuq kaspa sayk'usqa, sayk'usqas kashanchis, pero Jesús ñuqanchista wajyasawanchis, ñuqa samarichisqaykichis nisawanchis. 30 chijlaynin ñawirillasuntaq imaraykuchus yugoyqa llamp'ulla q'epiypis chhallalla nispa nerqa Jesusqa. Jesús chay chhikata munan qoyta ñuqanchisman qankuna chay hina sayk'usqa kankichis kay pachapi, pero Jesús wajyashan tukuy sayk'usqasta nisawanchis ñuqa samachisqaykichis nispa. Imaynamanta paykuna pay samachiwasunchis? Chay yuguta ñuqachismanta qhichuspa Jesús yugunta churayta munawanchis. Jesuspaj yugunta churasqaykichis chayqa chhallalla niwanchis, llamp'ulla nisawanchis. Pedropis kikillantataq huk p'unchay tinkurqa, payqa tukuy tutantin hich'aspa llank'aspa payqa chantapis payqa ch'usaqllapi qhipakurqa, may imanpis karqachu, may ima suyaynin kanchu. Chaypitaq Jesús tinkun chay boteman yaykuspa nin Pedro chay p'unchay chayta uyarispa, Jesuspaj palabranta uyarispa, payqa watiqmanta ch'ipanta hich'aykurqa. Chay ch'ipanta hich'aykuspa manchaytapuni payqa chawllata urqhusqa. Chaypi Pedro qhawayaterqa, chay chhika tiempota ñuqa mana Dioswan, mana Jesuswan, Jesucristomanta karupi ñuqa kawsani. Kallpayman hina, yachayniyman hina ñuqa kawsakuni. T'ukurirqani ñuqa atinayta ruwayta allin tiyanayta, pero ch'ipan hinapi ch'usaq kasarqa. Chaypi payqa tinkun Jesuswan, Señor niqa kashan Jesús nispa. Payqa Jesuspaj siminta uyarispa ch'ipanta watiqmanta hich'aykurqa qochaman, chaypi qhawarqa Jesús yanapasqanta. Chanta pay chaypi sunqunta qhawarirqa sara kasqanta, chayta qhawarikuspa Jesuspa ñawpaqinpi qunqurikuspa payqa nerqa: Pedro, imatataq mana allin ruwarqachu? Imaraykutaq pay imata pay ruwarqa mana allinta? Tukuy kawsayninpi payqa kallpaman hina hich'aykurqa, yachayninman hina, chayqa karuncharqa Diosmanta, chay Diospa contranpi kasan, chayqa mana allinchu wawqi masis. Chayrayku pay chayta qhawarispa khuchi kasqanta karunchakuy ñuqamanta Señor nispa nin. Isaías libro qhawarillasuntaq wawqi masis. Isaías 53 t'aqayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Iskay chijllaninta qhawarisunchis. Chay runaqa Tata Diospaj ñawpaqinpi uj ijimoj sach'a hina wiñanqa, uj ch'aki jallp'api sapi hina, mana k'achitunchu kanqa sunqunchik payman aysakunanpaj, nitaq k'acha uyayuqchu karqa. Kaypi Jesucristo nisawanchis. Imaynataq Jesucristo kasqa? Mana ima k'achitu paypi karqachu nin. Chay runaqa Tata Diospaj ñawpaqinpi uj ijimoj sach'a hina wiñarqa, uj ch'aki jallp'api sapi hina, mana k'achituchu karqa sunqunchik payman aswan puni, nitaq k'acha yuyayniyuqchu karqa, paytaq munarikunanchikpaj hina. 15 chijllayninpi nin: runasqa payta qhisacharqanku, pisipaj qhawarqanku, payqa imaymana nanaywan junt'a karqa, ñak'ariypi kallipi imas yachasqa karqa, paymanta uyanchikta pakakurqanchik, payta qhisacharqanchik, manataq paytaqa munakuywan qhawarqanchikchu. Mana imapis k'achitu Jesuspi qhawarinapaj karqachu, aychanqa mana k'achituchu qhawakurqa, chayrayku runaqa tukuy runaspis payta qhisacharqanku. 4 chijllayninta qhawarillasuntaq. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarqanchik Kay kinsa chijllayninkama nisawanchis imaynachus Jesucristo aychanpi kasqanta. Tawa chijllayninpi qhelqasqallata kasan Jesucristo chay ch'aki sapi hina kasqanta, mana k'achituchu kasqanta, payqa hina kay pachapi tiyarqa. Chay kinsa chijllayninkama nisawanchis. Tawa chijllaynimanta nisawanchis, imatataq kaypi niwanchik? Jesuspaj sonqonmanta parlasawanchis, imapachus pay hamusqanta kay hallp'aman. Tawa chijllaynita khuska ñawirisunchis, allinchu qhawakun? Uj, iskay, kinsa. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarerqanchik paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta mayta, k'umuykachasqachisqantaq. Kaypi nisawanchis imapaqtaq Jesucristo kay pachaman hamusqanta, kay ñawpaq ch'ijllayninpi mana k'achituchu kasqanta niwanchis. Payqa qhisachasqa, choqasqa karqa runasrayku. Pero payqa chiqamanta hamusqa, tawa ch'ijllayninta ñawirispa chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchikta, ñak'ariychikta, yuyayninchikta payqa Diosmin castigasqa ñak'arichisqanta mayta k'umuykachachisqanta. Payqa tukuy unquyninchista apakapuy munarqa. Payqa nin apakapusqantaña unquyninchikta, chantapis ñak'arirqa nin. Kunan paqarinpi qankuqta ñak'ariniykichis tiyan, llakiniykichis, chantapis payqa nanayninchista apakapurqa. Kunan paqarinpipis unquyniyuq kashan, chantapis nanay sunquykichispi tiyan, wawqimasis, kapusunkichischu nanay sunquypi kichispi? Chay niqta Jesucristo hamun kay pachaman apakapunanpaq. Imata pay apakapun? Tukuy unquyta apakapun, llakiykunasta, nanaykunasta. Chantapis yuyarqanchik paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta mayta k'umuykachachispa. Imaraykutaq Jesucristo tukuy kayta hap'irqa? Ñuqanchis t'ukurirqanchis pay imatachus mana allin ruwasqanta, chayrayku Jesucristoqa hina maqasqa kasqanta. Ñuqanchis phisqa t'aqayninpi nisallawanchiktaq kapusunkichischu khuska ñawirisunchis. Qhipapi wawqimasis ñawirisankichischu khuska? Ari allin kashan chayqa. Kunankama llikch'asqa paykuna kasanku. Chayqa allin kasan. Kay phisqa chijllayninpi khuska ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusqanchejrayku, huchanchejrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa, hinapis payqa castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchej. Aychan chay hina khallasqa kasqanraykutaj sanoyachisqa kanchej. Jesuspaj munaynin, Jesusta qhawarispan t'ukuninchis imatachus pay ruwasqanta, pero kaypi nisawanchis payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusqanchejrayku. Ñuqanchis t'uqsisqa kananchis karqa, ñuqanchis castigasqa kananchis karqa, pero ñuqanchis niqta payqa hap'in tukuy ñuqanchis hap'inanchikta. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaj contranta uqharikusqanchejrayku, huchanchejrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwanchej. Pedro hina tukuy tutantin pay tukuy kallpanta hich'aspa ch'ipanpi payqa t'ukurirqa hina ruwasaj kallpayta hich'aspa ñuqa hinata tukuy imata ruwasaj nispa. Pero chiqatapuni kallpata hich'aspa atiyninta hich'aspa chaypi karupi Diosmanta kasan. Qullqita astawan ganaspa astawan karunchakun payqa Diosmanta. Chiqapuni wawqimasis kayqa hucha hina kasan Pedro hinata nisan. Chayrayku nin Pedro karunchakuy ñuqamanta ithiri Señor ñuqa huchasapa kani nispa. Payqa sunqunpi qhawan karumanta Diospi kawsasqanta kaypipis. Tukuyninchej oveja hina chinkaraporqanchej, sapa ujtaj ñuqanchejñata riporqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejta juchasninchejta payman q'epiricherqa. Payqa may hina mask'asqa ñak'arisqataj kaspapis mana imatapis parlarqachu. Payqa cordero hina ñak'ayman apasqa karqa. Jesuspaj obran nejta, nichus Jesucristo ñuqanchis nejta castigasqa kanman karqa, ñak'arispa nanayta hap'iman karqa chayqa, ñuqanchis chayta hap'inanchis karqa. Pero Jesús tukuy chayta q'epirikuspa ñuqanchis nejta munaynin nejta hinata payqa hap'erqa. Suqta chijllayninta qhawarillasuntaj. Kay sumaqmantapuni lluqsirisan, allin qhawariychis, khuska ñawirisunchis. Tukuy kallpawan kayta ñawirisunchis. Imaynata ñawirinchis wawqi masis? Tukuy kallpanchiswan ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Tukuyninchej ovejas hina chinkaraporqanchej, sapa ujtaj munasqanchej ñanta riporqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj juchasninchejta payman q'epiricherqa. Amén, wawqi masis. Kay Bibliapi suqta chijllayninpi sumaqmantapuni lluqsirisan kay ñawpaq chijllaykunasmanta uj iskay kinsa phisqa chijllaymanta. Kay suqtapi sumaqmantapuni lluqsisan kaypi nisawanchis Jesús kay pachaman hamurqa ñuqanchis nejta. Kay suqta chijllayta ñawirispa kaypi sut'imantapuni qhawarichiwanchis. Kay iskay nejpi t'aqakun. Uj kaq qhawarisunchis. Tukuyninchej ovejas hina chinkaraporqanchej. Kaypi parlasan ñuqanchejmanta, qankunamanta. Sapa ujtaj ñuqanchej ñanta riporqanchej. Kay ovejas hina nin t'akakusqanchista. Imaniyta munan kay ovejas k'ita ovejasqa t'aqakunku chay michiqninmanta. Imarayku ñuqanchis waj ñanta rimunchis? Munayninchis nejta waj ñanta hap'ispa ripunchej. Ma munanichu mana hina apaykachanawanta chay pastor mana gustawanchu carácternin guian nispa. Chayrayku tukuy sapa uj ñuqanchejmanta munasqanchej ñanta ripunchej hina nisawanchis. Imaniyta munan? Kawsasqanchista munayninchisman hina hinata ñuqanchis waj ñanta ripunchis. Chanta qhawanillataq Tata Diostajrí ani sapa ujtaj munasqanchej ñanta ripunchej. Kaypiqa nin karunchakusqanchista Diosmanta. Pedropis kunan paqarin Pedrota uyarisanchis. Pedropis imaraykutaq karunchakurqa Diosmanta? Imarayku karunchakun? Kaypi qillqasqa kasan Bibliapi. Sapa uj kaypi nin sapa ujtaj munasqanchej ñanta riporqanchej. Pedropis tukuy tutantin payqa kallpanta hich'aspa, yachayninta atiyninta hich'aspa payqa hina ruwasaq hinata phata hap'isaq nispa nerqa. Pero mana cuenta qukuspa payqa Diosmanta karunchakurqa. Jesusmanta astawan karupi kasarqa. Chay kawsaypi imataq qhipakun? Kunan qhawarillasuntaj astawan. Suqta tukuyninchej ovejas hina chinkaraporqanchej, sapa ujtaj munasqanchej ñanta riporqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj juchasninchejta payman q'epiricherqa. Ñuqanchis karunchakunchis, chantapis munayninchisman hina kawsanchis, juchachakuspa, khuchischakuspa tiyaspa kawsayninchispi karunchakuspa, chayqa Diospaj contranpi kaspa hina qhipakunchis. Kaypi nisawanchis tukuy ñuqanchisman wawqi masis karunchakusqanchistaña chay munasqanchej ñanta hap'ispa ripunchej chayta nisawanchis. Oveja mana gustanchu michiqninwan apaykachasqa kayta. Payqa munayninman hina ruway munan, ñuqanchispis kikillantataq wawqi masis mana munanchischu apaykachanawanchista. Jesús hamun kanpis kay pachaman. Imarayku Jesús hamurqa kay pachaman? qhisachasqa, ñak'arisqa, maqasqa, payqa hamun munayninchista quq ñuqanchisman, gracianta quwaq ñuqanchisman. Pero ñuqanchis hinapis qhisachanchis, saruykachanchis Jesucristoq munayninta, chantapis munayninchisman ñanninchista tiyanchis. Imayna qhawarinkichis qankuna chayta? Kay chiklla imayna qhawarikun? Wakinkuna mana parlankuchu kanpis tiyan razón nispa nisanku, wakinkuna manaraj entiendenkuchu allinta. Pero wawqi masis, qankunachus munayniykichisman hina tiyankichis chayqa, Pedro hina tiyankichis chayqa kunan paqarinpi, qankuna kallpaykichisman hina, suyayniykichisman, t'ukuyniykichisman hina Diosmanta karunchasqa wawqi masis, Pedro chay p'unchaypi qhawarirqa sunqu unkhupi. Ñuqa atiyniyman hina tiyasaq chayqa, yachayniyman, suyayniyman hina, chayqa karunchawan Diosmanta nispa, karupi kasani Diosmanta nispa pay qhawarqa. Chayqa hatun hucha kasan, chayqa astawan hatun hucha adulteriomanta, fornicacionmanta, Diosmanta karunchakuy chay hatun hucha kasan, chayqa karunchawanchis Diosmanta. Chantapis tukuy kawsayninpi khuchichasqa, mana chiqanpichu tiyanchis. Chayta Pedro qhawarqa, chayta qhawaytawan Pedroqa pay Jesuspa ñawpaqinpi qunqurikuspa qhawarqa tukuy pescado Jesús qusqanta. Chayqa mana imapis ñachu karqa Pedropaqqa. Runa masisnin imata ruwasarqanku? Pedro botesniykuta funt'aykuchin chawllawan nispa, kunan funt'a funt'a nispa. Chantapis thuqarikuspa makinkupi $100, $200 nispa yuparisanku. Pero Pedro imata qhawarqa? Pedroqa huchanta qhawarqa sunqun ukhupi, chay chhika saqra kasqanta. Kallpay ñanniyqa hina kasan nispa, kayqa karunchawan Diosmanta nispa. Chantapis ñuqa kay kawsayta tiyasani khuchichakuspa, chantapis huchachakuspa, tukuy ima Jesús quwasqanta mana kayqa imapis nispa. Chayqa Pedroq sunqunpi hina karqa, mana chay chawllas imapischu karqa. Tukuy tutantin pay imata suyasarqa, ima nispa pay ch'ipanta quchaman hich'aykuq, payqa chawllasta suyasarqa. Pero chay chawllaspa Pedro imata qhawarqa, saqra kasqanta sunqunpi qhawarqa. Hinata pay tiyaspa, Diosmanta karupi tiyaspa, munayninman hina tiyaspa, pay chayqa hucha kasqanta qhawarqa. Chay chawllas Jesús quwasqa mana kayqa imapischu nispa, astawan hatun kasan. Imata astawan hatun kasan? Nichu kaypi Pedro nisan? Palabraykipi rimayniykita uyarispa ñuqa hich'aykusaq nin. Payqa Jesuspa qayllanpi kaspa, Jesuswan ujlla kaspa, Jesuswan tiyaspa, chay chawllaqa ni imapis kasqanta, pero Jesuspa qaylla kawsaspa tukuy imata Jesús quwanqa nispa payqa hinata tarirqa Jesusta. Jesús astawan hatun chawllasmanta kasqanta. Kunan paqarinpipis wawqi masis, qankunapis Pedro hinachus munasankichis kanpi tukuy tutantin, tukuy kawsayniykichispi kay pachapi hich'asankichis sunquykichista, kay kawsay chay hatun qucha hina kasan, chaypi tukuy kawsayniykichispi hich'asankichis sunquykichista, kallpaykichista. Pero kay testimonio Pedro niqta mana imapis kay pachapi kasqanqa kashanchu. Qankuna kunan paqarinpi sara kasqaykichis sunquykichispi tarinkichis chayqa, entonces tariyta atinkichis Señor Jesucristota. Chay chawllasqa mana imapis Jesucristowan ujlla kasun chayqa, astawan chay ashkha chawllas, chay waranqa chawllas mana imapischu. Jesusqa astawan hatun imasta quwasun. Amén, wawqi masis. Kunan paqarinpi Hechos 15 t'aqayninta ñawirinchis. Pedrowan Juanwan chay Diospaq temploman yaykusarqanku, chaypi chay suchu runata qhawarqanku, iskayninku qhawanakurqanku. Pedrota rato yuyarirqa, imata yuyarirqa pay? Ñuqapis uj tiempo tukuy tutantin ch'ipayta hich'arqani quchaman wijsaypaq, kawsayniypaq. Pero Jesús imaynata cambian ñuqata? Kunan mana kapuwanpischu kam ni qullqi ni quri, pero kapuwan ñuqaypata. Ñuqa Jesuswan tinkuni. Jesús ñuqa astawan allin kani chawllayaq runamanta. Ñawpaqta tukuy kawsayniy Qocha chawpipi kanay karqa chawllayanaypaj kawsanaypaj kunanqa Jesús sonqoy ukhupi kawsaspa ñuqata paykachawaspa instrumentonta hina Diospata Pedro chayta qhawarqa chay suchu runata pay chayta qhawaspa yuyarikurqa imata yuyarikurqa Pedro ñawpaq kawsayninta chay suchu runata paqarisqamantapacha qhawarispa ñawpaqta Pedropis qhawarqa imanas kawsaynin kasqanta kunan imata Pedro mañashan chay suchunaqa wijsallan hunt'achiy munasan pero chayta qhawarispa Pedro t'ukurirqa Jesús ñuqapi kawsan quwan ñuqata imata qurqa payman ashkha chawllatachu Pedroman qurqa chawllatapis qurqa pero astawan hatun imataq kasan Jesusta hap'iy sunqunchispi chay suchu runapis paqarikusqamantapacha kunan hap'ispa Jesucristota sunqunpi kawsayninqa cambianqa imaynataq kawsaynin kanqa Jesús niqta tukuy imata payqa ruway atinqa tukuy imata chantapis Jesús qunqa payqa tukuy imata hap'inqa chay chhikatapuni manchayta Pedro munarqa quyta chayrayku suchu runata niwan qhawariway ñawisniyman nispa chantapis nirqa mana kapuwanchu qullqi nitaq quri imachus kapuwasqanta qusqayki imataq karqa Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy puririytaq nispa Jesucristota hap'iy nispa chantapis sayariy sayariy puririytaq nispa sayariy puririytaq nispa nirqa suchu runamanqa chanta makimanta hap'ispa sayaricherqa y sayarichiytawanri chay chay waqcha runaqa Señorta hatunyachispa yaykusarqa mayman yaykurqa chay temploman yaykurqa temploman payqa phinkirispa hatunyachispa Diospaq sutinta yaykurqa wawqi masi payqa hawapi payqa kasharqa templomanta payqa sapa p'unchay punkupi chukusqa kasarqa kanpis pero ma chayqa imapis qhawananchu karqa Dioswan payqa wijsallanta hunt'achiy munarqa kunan p'unchaypipis askha runas chay hamunku iglesiaman paykuna munanku tariyta imatapis paykuna munayninta hunt'ay munanku wijsanta hunt'achiy munanku pero mana imapis qhawananchu tiyan kay suchu runawan hinaqa pero chay p'unchaypi tinkurqa Jesucristowan y Jesucristuri qurqa payman gracianta quspa payqa phinkirispa Diospaq sutinta hatunyachispa yaykurqa temploman manaña payqa punkupichu kasarqa mana chayqa yaykurqa chakinwan yaykurqa mayman yaykurqa pay chakinwan chakinwan yaykurqa templo ukhuman chayman yaykuspa hatunyachispa Diosta graciasta quspa chay testimonio niqta kawsaynin niqta wawqi masis kunan paqarinpi qallariyninpi parlanchis chay chechen ch'uspimanta parlarinchis chay chechen ch'uspipi chay pikunpi tiyan virus chay virus imata ruwan yaykuspa runaman chay tullu wasanman chaypi qhipakun chaypi qhipakuspa imata ruwan q'alata ch'uchurikapun chay chileno yakuntas puñuchin runataqa hayk'a p'unchayta puñuchin runata hayk'a p'unchayta puñuchin wañunankama payqa puñuchin mana sayarinchu mana cuenta qukunchu puñusqanta payqa puñullan puñullan y puñusaqtinri kawsaynin tukukapun supaypis kikillantataq wawqi masis supay qun kawsanaykichispaq tukuy kawsayniykichispi kawsanaykichispaq aychallaykichispaq munayniykichispaq mikhuy astawan allin tiyay nispa disfrutay uchikantawan nispa hinata kawsachiwanchis supayqa kikillantataq Señor Jesucristopis sunqunchispi kawsaspa quwanchis imata quwanchis Pedroman kikinta Pedro niy nispa y Pedro imata nina tiyan qan sayarichiy atinki qan mosoq kawsayta quy atinki qampis ñawpaqta hina tiyarqanki aychaykipaq wijsaykipaj munayniykipaj chay kawsayqa wañuypaj kasan ch'usaj nispa qan chayta yachanki nispa Pedro qan payta niy imata nina tiyan Jesuspa sonqonta willay nispa kunan qhawarillasuntaq ashkhakuna paqarin qhawarinchis chay Hechos 15 t'aqayninta qhawarillasuntaq. Hechos iskay t'aqayninpi 38 librota qhawarisunchis chijllayta. Tarinkichischu? Hechos iskay t'aqayninpi 38 Pedrotaq paykunata nirqa Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej bautizachikuychejta Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kankunapaj. Kuna paqarinpi wawqimasis Pedro tinkorqa tarerqa kawsayninpaj aychapaj tiyaspa munayninman hina tiyaspa chayqa karunchan Diosmanta. Diosmanta karupi kawsaspa huchachakuspa khuchichakuspa Diospaj contranpi kaspa. Kaypi Pedro tarerqa saqra kasqanta hucha ruwasqanta mayqanta hucha cheqapantapuni kay hucha kasqanta mayqanta kasan? Pedro tarerqa cheqatapuni kayqa munaniyman hina tiyayqa chayqa karunchawan Diosmanta chaypis Diospa contranpi kasan. Kawsayniypi uyarispa Jesuspa palabranta imaynata kayta qhawarqa? Chaypi Pedro pesachikorqa chaymantapis yachayninta munayninta saqispa Jesucristo rimayninta uyarispa Jesucristo astawan qusqanta Jesucristo astawan tukuymata wakichin ñuqapaj chay sonqota Jesuspa sonqonta hap'ispa kaypi Pedro nirqa pesachikuychis chantapis kutiripuychis Señor Jesusman. Pedrotaq paykunata nirqa Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej bautizachikuychejta Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kanankupaj. Pedro ñawpaqta aychanpaq tiyaq munayninman hina mana atirqachu chay munayninta t'aqayta chayrayku tukuy kawsayninta payqa hich'aq chayllatapuni chaypi khuchi kawsayta kawsaspa hinata chayrayku Pedroqa testificasawanchis imaynatachus Jesuswan tarisqanta imaynatachus sonqonpi hap'isqanta Jesucristota. Kaypi nisawanchis qhawarillasunpuni. Pedrotaq paykunata nirqa imata nirqa paykunaman? Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej. Imata Pedro pesachikorqa? Mana saqra ruwasqallamantachu mana llullakur saqra ruwayqa mana kashanchu llullakuy adulterio fornicay astawan hatun hucha kashan imataq kasan? Kawsay munayniman yachayniyman hina confiay sonqonchispi chayqa karunchawanchis Diosmanta Diosmanta karunchakuspa imaynata kawsasun imaynata tiyasun munayninchisman hina khuchillakuspa pay chayta yacharqa chayta qhawarirqa payqa confiakuspa paypi ñuqaman hina munayniyman hina chayqa karunchawan Diosmanta nispa chayrayku kaypi nisan Pedrotaq paykunata nirqa Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej bautizachikuychejtaj Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kanankupaj. Diostaq Espíritu Santota qusonqachej. Imaynatataq pay testificaman imaynatachus kay huchan pampachasqa kananta payqa hap'in. Imaraykutaq sumaqmanta kasan kay hucha pampachasqa kanan? Chay huchasninchis pampachasqa kasqanmanta chaymanta rin hap'inanchista. Imata hap'isun wawqimasis? Diostaq Espíritu Santota qusonqachej nisawanchis kaypi ñawpaqta huchasninchista pampachan llimphuchaspa chaymanta Espíritu Santo quwasunchej recién yaykun sonqonchisman Espíritu Santoqa kay palabrapi nisawanchis chay donta hap'inanchistaq kaypi nisawanchis Diostaq Espíritu Santota qusonqachej nispa. Kay Biblia coreanopi niwanchis regalota hina españolpi kikillantaqchu? Chaypi regalota quwanchis Dios quwanchis Mana ñuqanchis imatapis qunanchischu ni pagananchischu tiyan. Hina qhasillamanta Espíritu Santota hap'inchis. Kunan paqarinpi qankunapis Jesucristo wañuyninnejta, Jesucristo llimphuchawan huchasniyta pampachan, tukuy huchasniyta. Chay huchasnin pampachasqata hap'inchis sunqunchispi chayqa, chayqa Dios Espíritu Santota quwasunchis nin qhasillamanta. Chayqa yaykun sunqunchispi, sunqunchispi kawsan Espíritu Santoqa. Espíritu Santo parlaspa waj palabra mayqenta kasan? Espíritu Santo. Waj palabrata parlaspa Hechos librollatata qhawarisunchis. 13 t'aqayninpi 22 chillayninta qhawarisunchis. Qhipapi kaqkuna wawqi masis mask'asankichischu? Ñuqa sumaq qhawarisaykichis tukuyta. Karupi kasankichis kanpis mask'asankichis, mana chayta ñuqa qhawasani. 13 t'aqayninpi 22 chillayninta qhawarisunchis. Diospaj Espiritunmanta kaypipis parlasallawanchistaq. Tarinkichischu tukuy? Hechos 13 t'aqayninpi 22 chillayninta khuska ñawirisunchis. Tukusanchisña kunan paqarinpi kay chillaywan tukusunchej. Tarinkichayqa khuska ñawirisunchis. Saulta rey kunanmanta orqhospa Diosqa Davidtañataq churarqa rey kananpaq. Paymantaq Dios nerqa, Isaipaj churin Davidta sunquypaq munasqanman hina tarini, tukuy kamachisqaytataq pay ruwanqa nispa. Kaypi ñawpaqta huchasninchis pampachasqa kasqamanta Dios quwanchis Espíritu Santota. Imaynamanta ñuqanchis kayta yachasuman chay Espíritu Diospata ñuqapi kawsasqanta? Q'uñichu kanan tiyan cuerponchispi? Qalluspichu parlananchis rimarinanchis tiyan? Imaynamanta yachasunman wawqi masis? Imata kashan chay Espíritu Santo ñuqanchispi kawsan? Dios kayta quwanchis, imaynamanta ñuqanchis kayta yachasunman? Kay Hechos 2 t'aqayninpi ñawirinchis. Qankunachus kunan paqarinpi salvacionta hap'inkichis Jesucristo cruzpi wañusqanpi, chaypi payqa pichan llimphuchan tukuy huchasninchista wiñaypaq. Chiqatapuni Jesucristo chaypi q'ipirikun huchasninchista. Isaías 53 t'aqayninpi 6 t'aqayninpi nin Jesucristoman Jehová q'ipirichisqa nin tukuy huchasninchista. Imatataq q'ipirichirqa Jesusman? Tukuy huchasninchista q'ipirichisqa nin tukuyninchista. Jesús q'ipirikun kapis huchasninchista, payqa huchayuqpuni kani nispa nisan. Pero kay Biblia niqta kay Isaías 53 6 chillayninpi imayna qillqasqa kasan. Tukuyninchik ovejas hina chinka rapurqanchis, sapa uqtaq munasqan ñanta ripurqa. Tata Diostaqri tukuyninchikpaq huchasninchikta payman q'ipirichirqa. ¿Entiendenkichik wawqi masis? Wakin runas huchayuq kashanku kanpis, pero nin kaypi Tata Dios qhichuspa pitaq astawan kallpawan kasan? Kallpasapa pitaq kasan? Dios ninchis kallpasapa. Qankunata huchasniykichis kanantaraq munan, pero mana atikunchu. Kaypi niwanchis Tata Diostaqri tukuyninchikpaq huchasninchikta payman q'ipirichirqa. Tukuy huchasninchista q'ipirichispa imata ruwarqa? Pay hinapi cruzpi llimphucharqa tukuy huchasninchista pampacharqa. Kunan paqarinpipis Pedro imaynatachus nin, chiqatapuni wawqi mas qankuna chay huchasniykichis pampachankichisña chayqa manaña hucha kanchu. Jesucristo wañuspa payqa q'ipirikuspa llimphuchan tukuy huchasninchista. Manaña hucha kanchu sunquykichispi chayqa sienteychispis amapis chay Diospaj regalunta, chay Diospaj Espíritu Santo qankunapi kawsanchu manachu? Kawsanchu manachu? Qankunapi kawsan. Qankuna salvacionta hap'inkichisñachu? Señor Jesucristo niqta hap'inkichischu salvacionta? Entonces, tukuy huchasniykichischu llimphuchasqaña kashan? Imaynata ñuqanchis kayta yachanchis Jesús Espíritu qankunapi kawsanchis manachu chayta? Entiendeyatinkichishchu chayta? Kuna watisqaykichis ujtawan. Chay Espíritu Diospata sonqoypi kawsan makiykichis uqhariychis. Mana uqhariqkuna puñusanku, mana uyarisankuchu. Tukuy makinku uqharinku, kuna apaqaychis makiykichista. Diospaq Espíritu mana sonqoypi kawsanchu. A ver, makiykichis uqhariychis. Espíritu Santo hap'ikuna makiykichis uqhariychis. Pichus munan Espíritu Santota sonqoykipi hap'ichis makiykichis uqhariychis. Tukuychu hap'inkichis Espíritu Santota? Kunan paqarinpi qhawayatini. Qankuna fe niqta chayta confirmanki chayqa, ah, Jesús llimphuchan tukuy huchasniyta, pay niqta ñuqa llimphu kani, chiqa runa kani. Chaypi Dios regalasonqachis qhasillamanta Espíritu Santota. Mana sienteyatinchikchu kanpis, mana yachanchis sonqoypi kashanchu manachu, pero salvación hap'inkichis chayqa, Señor Jesucristo niqta, chay Espíritu Santo sonqoykichispi tiyan ari. Amén, wawqi masis. Chay Espíritu Santoqa sonqonchispi kawsaspa imaynata llank'an? Chay Espíritu Santo, chay Hechos 15 t'aqayninpi hina, Pedrowan Juanwan, chay temploman yaykuspa, paykuna qhawarqanku chay suchu runata, chay Espíritu Santo Diospata kuyuykachan sonqonpi. Munan, imata munan? Pedro, payta niy. Diospaq Espíritu Santon kawsan son Pedroq sonqonpi, ñuqanchispa sonqonchispipis. Chayrayku Diosqa chay Espíritu, Diospaq Espíritu niqta parlan, imata qun? Sonqonta. Pedro chay chika llank'ay munani, chay suchu runawan llank'ay munani, payta niy. Imata ninan tiyan? Sayari, puriytaj nispa. Hatunyachiy Señorta, qampis Señorpaq kawsayatinki, qampis qhawayatinki, mana tukuy kawsaynikipi hinata qhawankichu mañakuspa, quejakuspa, qhawaspa imanachu kasqanta. Qampis hap'ispa Señor Jesucristomanta atinkichi sayariyta. Jesucristo munan qoyta sayariy puriy nispa. Chantapis apay kusiy kawsayta. Temploman yaykuspa, hatun yachispa Señorpaq sutinta, llank'aspa Señorpaq, kikillantata kunan paqarinpipis, kay Hechos 15 t'aqayninpi 22. Kaypi Hechos 22, 13 22pi niwanchis, ¿sí? Saúl rey kananmanta orqhospa Diosqa Davidtañataq churarqa rey kananpaq, paymantaq Dios nerqa, Isaipaq churin Davidtaqa sonqoypaq munasqanman hina tarini, tukuy kamachisqaytataq pay ruwanqa nispa. Kaypi Dios munan sonqoman hina ruwananchista. Kunan paqarinpi salvacionta qankuna hap'inki chayqa, creeychispis amapis, chaypi kawsashan Jesucristo, Espíritu Diospata kasan sonqoykichispi. Imarayku chay kashan, qankuna niqta, tukuy ima munasqaykichista, tukuy imatachus Jesucristo munan chay, llank'ay munan, hina qhawarichikuy munan qankuna niqta. Pi niqta? Andrés niqtachu? Qankuna manachu? Pikuna niqta qhawarichikuy munan Dios? Dios qhawachikuy munan qankuna niqta. Pedro niqta qankuna chaypi yaykusankichis templo ukhuman. Dios manchayta munan, wawqi masi niy nispa. Munani llank'ayta, salvayta munani, chayta niy payman. Imamanta parlanman? Imatataq parlanmanri? Ay, p'inqakuni. Suchu runa, sayari, sayari. Sayari, sayari. Hinatachu ninman? Ni pipis qhawawanchu, eh? Suchu, sayari, sayari. Kallpachakuy, sayari. Mana atinki chayqa ama ima ruwasaqchu nispachu ripun? Kunan paqarinpi qankuna salvación hap'inkichis chayqa, qankunaqa Espíritu Diospaj Espiritun qankunata nisonqachis wawqi masi, ñuqa munani llank'ayta. Wawqi masi, parlay, niy, ashkha runas hina kawsasanku, mañakuspa, condenakuspa phutiypi kasanku. Fulano qan salvacionta hap'inki chayqa ñuqa chaypi kawsani, qan nin, niy, qan ruway atinki, qan nejta ñuqa llank'ay munani. Dios hinata sonqon qosonqachis qankunaman. Amén, wawqi masis. Qoson qos chayrayku ñuqanchis yachananchis tiyan imaynatachus parlananchista Diospaj sonqonta choqaspachu na mana manchachikuni, manchachikuni llasa kayqa hinatachu kawsasankichis qankunallapaj wijsallaykipajchu llank'asankichis ganaspa mana uyarisajchu Diospaj sonqonta nispachu tiyasankichis chayrayku wawqi masi kunan paqarinpi Dios manchay munan llank'ayta qankuna nejta. Chayrayku ñawpajta chay juchasninta pampachaspa ñawpajta llimphuchaspa tukuy juchasninchista chaypi kashan sonqonchis qaylla kashan. Chayrayku sapa rato sapa chinini Jesús parlasan wawqi masi niy niy paypis kawsay atin qan jina nispa. Paypis payqa aychaman k'askasqa tiyan pero kunanqa tiyashan quejakuspa rimarispa thuytuykachaspa pero paypis tiyay atin jatunyachispa Diospaj sutinta sirvispa Señorninchista Señor paypi kawsanqa. Kunanmantapacha wawqi masis uyarinchis t'ukurispa Señor imatataj niwanchis ñuqanchista oraspa sonqonchis ukhupi payqa qowasun Diospaj sonqonta. Amén. Kunan paqarin ama qankuna qhesachaychischu chayta hap'ispa qankunaqa Pedro kikin qhawariway nispa chanta nichipanki mana qori kapuwanchu ni qolqeypis Jesucristo parsawan sayari qanpis tiyayatinki jatunyachispa alabaspa Diosninchista qanpis predicaspa salvaspa qankunanejta askha runas tiyanqanku Dios munankunan chayta. Amén wawqi masis kunan paqarin tukuy wawqi masis hap'iychis chay Diospaj sonqonta chanta jinata ñuqanchis Señorpaj tiyasunchis chayrayku askha runas lluqsinqanku chay llakiy phutiykunasninkumanta chantapis juchasmanta salvacionta hap'ispa Diosta alabaspa evangeliota sirvispa chaypi tiyanqanku kunan paqarin kaykama ñawirinchis kaykama compartinchis.